Oke, welcome back Gitarholic. Kembali lagi bersama saya. Sekarang kita akan nge-review gitar Dame lagi nih. Baru datang, Bro. Kita sekarang stok Dame series cukup banyak. Sekarang di sini kita bersama Dame Lilis 70 Count NA. Dia di sini memiliki fitur top body Cyprus dan side body dan backnya ada mahogany, neck mahogany, dan uniknya gitarnya cukup lightweighted sih, entengnya pas. Dan kalau ini suaranya seperti apa, langsung kita cek aja yuk. Ya, jadi gitu tadi suaranya. Menurut kalian gimana guys? Kalau aku sih suka banget. Walaupun ya kesannya dia kayak lightweighted, enteng gitu, kayak gak ada isinya, ternyata isinya suaranya tuh dapat banget, bodinya dapat. Dia mungkin karena konstruksi dalamnya yang spesial ya kalau menurut saya. Jadi kalau biasanya ya gitar range harga 1 jutaan. Oh ya, by the way, ini harganya cuma 1,4 aja kalau di Capesius. Jadi biasanya kalau gitar-gitar harga yang segituan, contoh aja sebut ya, biasanya suaranya itu agak garing ke midnya, tapi bodinya kurang dapat. Kalau ini dapat banget sih. Ya karena style bodinya dia model jumbo, terus dia punya resep rahasia mungkin ya, saya kurang tahu juga, tapi overall enak banget ini. Sustainnya juga cukup panjang, terus stylenya udah dapet banget. Jadi nggak usah nunggu lama lagi. Kalau kepo langsung aja cek di Instagram kita @cartesius_gitarholic, atau bisa chat langsung ke WA 081 325 121 925. Oke, kami tunggu ordernya. Catch up.